Hey guys, ijani professional mahlalela mos ndine 2 years experience ekasi management. Oda retrenchwayo phakula msunari wendawo after iCovid. Ndadikwa nangaba we regret to inform you. And ke ngondile ngxilimbela ndiyo anolunga nakwi-crime mos. Ndingajampa zibekwa nakwi-footage mos ba ilangotyo tops. Le jiji wali yotsiba ikhawuntari pha. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ndaqomba ke ndihlale phansi ndibone banjalo ndingatyanga naxa ndingakhange ndithi morning bus emntwini. And itime isaphila yandifundisa into eyi-1 noba apha elifini awuzosoloko usenza imali eninzi. At some point kuzafuneka uzifundise ukwenza imali kaninzi. Umzekelo as much as uba ndingaqeshwanga fondini but kule weekend sipane kwishow ezi-2 kwii-province ezi-2. I-school fees sengcoso yam sibhatelwe for the rest of the year. The toughest job I have to do mna ngoku uhlala apha qha ndibhlokhe ezi zimenqe 1 by fucking 1. Rhali cancel culture yenu inyile apha kum. Ndithathela video yabo la ngoku benxile beyayatheka befundekela phaa ebhek ndayixhoma pha kuFacebook. Ipage yam imonetized kaloku ijani mayibhatalwe ngeza views neza ads. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ubunayo uFacebook man yapha kwipage yam ku-Uncle Toms and stuff. Uyibukele, ucommente, uyishare as much as you can. Ijana izongabhataleki mos ngenxa ye-self-appointed backing vocalist sika Mr. V Sholo. Malitsho igwijo, fuck.